Ассаламу Ӏалайкум, йижарий, вежарий, шу марша догӀийла канал тӀе. ХӀара вай третий видео хир ю в рубрике «Поговорим о». Если нагахь санна сан видео про Instagram-группу «Пара шик» гинехь, и видео сказка дуй хуур ду шуна, если шу хӀара видео до конца дӀахьовсахь. ХӀара просто къехьа де ду, йижарий, вежарий. ВКонтакте чу Ӏаш вара со новостеш листать еш, тӀаккха суна «Карфаген» бохуш нохчийн группо чукхоьссина пост гинера. Если шу оцу группана подписаться дина дацахь, обязательно подписаться делийша, хӀунда аьлча и санна группанаш кхин яц шуна ВКонтакте. И группа очищать еш ю стаг йоцу хӀума ший, бомбить ший вайн юкъара. ТӀаккха хӀун пост гинера аьлча суна, пост яра вай нохчийн группа Инстаграм чохь, которая называется «ЗагӀало 9506» аьлча. АстагӀфируллахӀ. И группа сайн Инстаграм чохь гинчу хенахь ма цецвеллера со. Цецвеллера бохург дан а дац просто. ХӀинца бакъдерг дийцича, кхоьссина цара со группа чуьра, чёрный список чу вайтина со цара. Ала дезарг аьллера. Шуна ма-гарра, хӀара ю хӀара группа «ЗагӀало 9506» аьлларг, 4000 подписчикаш болуш. Эцу группе админкане дӀадуьйлур ду вай. Эцу админка йоӀ ю, нохчийн йоӀ ю и далийтахь, Рамин бохуш цӀе йолуш. К сожалению, мичара ю ца хаьа. Именно цо йина ю пайда боцу группа вай «Наски знакомства» аьлла. Рамин, хьо хӀокху видео нагахь санна хьоьжуш елахь, удалить е группа, пока не поздно. А то тӀаьхьа хир ду хьуна, удалить е. Полистать йинера аса цуьнан до самого первого поста, да, до самой первой фотки, которая добавлена, да, эцу группа чу. ХӀара ю-кх церан первый пост эцу группа чохь. Аллаху акбар, ма эхь ду и дам. Вай нохчий мича кхача гӀерташ ду теша, алийша просто. Вай уже хьакхаьчна девлла моьтту суна. Кхача дезачуьнга, хӀунда аьлча кхача меттиг бац вайн. Йижарий, вежарий, эцу суьртиг хьовсийша просто. Группа для тех, кто желает найти вторую половинку и создать семью себе, бах. Аллаху акбар, со цецвер вац, если Инстаграм чохь вай группехь, чохь цхьаммо группехь кхин «Давай поженимся 95» аьлла. ТӀаккха второй постехь вайна уже гуш ду, что наши недовольны группой. И она говорит: «Относитесь к группе с юмором». Рамин, Делан дуьхьа ала соьга. Ӏовдал ма яц хьо. Хьо коьртана дика юй вообще иштта группанаш создавать ян? Валлахь, со-м ца кхета, хьо нохчелахь а в жизни хьайна ма яцара иштта группанаш создавать. Валлахь, хьо коьртана лартӀахь яц моьтту суна. Сразу перейдём к шестому посту. Шуна ма-гарра, она пишет, что она не понимает тех людей, кто считает это развратом. Что тут такого, бах цо? Рамин, хьо нохчелахь, хӀун дар, что тут такого? И тут на седьмом посте гуш ду-кх шуна, нохчи ю бохуш, кхин цхьа йоӀ ю шена, кӀант лаха бохуш, на весь Инстаграм дац. Хаза ю, дика ю. Плюс шуна ма-гарра отметить йина цо ша, цхьаннах эхь ца хеташ. Вообще, ша гучаялахь эхь ца хеташ дац. Уже ша отметить йина цо, чукхоссарна ца тоьича. Аллаху акбар, ма цецвуьйлу со иштта нахах. Со вообще цецвеллера сайна хӀара сурт гинчу хенахь. Эцу хьовсийша, нохчи ву бохуш верг, шен йоӀ лаха бохуш ву. Аллаху акбар, ма эхь ду и дам, братан, хьо мича кхача вала? Хьо мича кхача ву? Стаг вац хьо, йо, хьо вообще эцу иштта группа чохь хӀун доӀа дан Ӏаш ву, а, Делан дуьхьа? ХӀара суртига а хьовсийша, ша мега хьовса бах цо. Ша мега ала боху, и про себя написал, дац, пару слов. Иштта стаг йоцу хӀумаш вайн юккъахь хила езаш ма яцара. Вайн юккъахь уьш хила езаш ма яцара, вай нохчи ма ду, вай иштта позорить деш ма дац. ХӀара ю, хӀара хӀума вайн юккъахь жизнехь хила ма дац. Эцу группа чохь сан кӀентарий, эцу группа чохь сан йоӀарий вайн юккъахь нохчи бу бохуш. Нохчи иштта оьшуш ма бац вайн бакъ. И тут пошло-поехало. После этих постов наши вместо того, чтобы жаловаться, да, шен пара лаха, йоӀ лаха, тӀеиза йоӀ лаха, тӀеиза кӀант лаха бохуш, уже директ чу яздеш бара эцу Раминиг. ХӀара накъост вообще грамотно ву, джентльмен ву кхин, сайн нанас дӀа ма цецвовлу со, валам иштта нах сайн гича. Баллам ца базбина ас тов. Хьо если эцу группа чохь валахь, хьо уже стагал дӀаяьлла ву хьуна, йо. Кху стаг вац хьо эцу группа чохь валахь. Рамин, давай ты ничего решать не будешь, дац, и удалишь эту группу. То знакомлю вас с девушками и парнями олахь, то юмор ю олахь. Хьан раздвоение личности ма яц те случайно? Она так рада, да, своим 1000 подписчиков, как будто сделала что-то хорошее. Хьан группа чохь эцу хенахь я хӀинца а нохчий ю бохуш, нохчий йоӀарий бу, нохчий бу бохуш кӀентарий бу. Нохчий бацара уьш. Ишттачарах ца олу нохчий. Ас шуна гойту шуна иза группа чуьра постнаш яц, цара чу кхийсина йолу. Просто хьовсийша кхузиге. Аллаху акбар, ма дӀайойла хӀума шу эцу группа чуьра Ӏаш, эцу группа чуьрнаш. Ищу девушку, ищу парня бохуш. Дала битахь нохчий бу хӀуш. Просто ала хӀума дац сан царна. ДӀайойла хӀума шу хӀуш, одним словом. Со хӀара видео тӀехь сан цец вообще ваьлла вац, дац эц. Эц хьовсийша уже кхин эхь ца хета, шайн сурташ ду прикреплять деш. Ищу парня бахар ца тоьаш. Цуьнга яза а еш, цуьнга чу а ца кхуьссуш, кхин сурташ а ду дӀадохьуьйтуш, типа, хаза, со хазахетахь цхьа мезар ю-кх суна бохуш. ЙоӀарий а буьйлабелла шайна хӀара саннаг или кхин саннаг санна кӀант везар бохуш. Эц хьовсийша просто. Дала битахь, нохчий йоӀарий бу уьш. Со чӀогӀа надеяться деш ву, что их родственники увидят, куда они фото, да, свои выкладывают и куда предлагают. Суна беда дӀа а дац царна, хӀуъа а дац церан бевзачара. Уьш хьа а лаьцна, царна етта дӀа суна беда дац, цундела ма де вай нохчий къам позорить. Вежарий, йижарий, шуьга цхьа дехар дара сан. Шайн Инстаграм йолчу вай эцу группан пожаловаться дахьара аша. Если вай долу ца дахь, уьш кхидӀа а гена бевр бу шуна. Делан диш боху. Делан Къуръан вай дуй ма бу шуна, уьш кхидӀа а гена бевр бу шуна вай иштта Ӏаддитахьара хӀума. Карфаген бохуш йолу группа, ас йийцина йолу группа ВКонтакте чуьра. Вайн юкъара иштта пайда боцу хӀуманаш, вайн юкъара иштта бомбийчий нохчий къам позорить деш болу. Нохчий группанаш ю иштта позорить беш болу. Цара хӀун до аьлчи, ВКонтакте чохь уже 13 тысяч стаг ву церан вай, вайн нохчий йижарий, вежарий бу. А цара бахьа а вай на всю республику дӀагойту уьш. Шайн родственникаш долу ца дой. Если нагахь санна церан бевзачара царна долу ца дахь, а царна хаа ца хууш, цо ван лелийна, если царна хаа ца хууш, и лелийна родственникашка дӀа а олий, и йоӀ саца ца йойтий, на всю республику дуй, опозорить еш ю шуна. Уже немало случай ю шуна иштта йолу. Цхьаччара эцу группа чу кхийсина болу йоӀиг шайга ради Аллаха сурт удалить яхьара хьайн Инстаграм чуьра, ма гайтара хьо на всю публику дӀа а яьлча. А цо хӀан-хӀа, изий бен дийр ду яа яьлча. А цо эцу группа чу а кхоьссина эцу админо. Церан родственникашна дӀагина, родственникаш и сацийна. И иштта ду цигахь дерг. Дала сий дойла, админ. И Дела реза хуьлда луур дара суна, админ, хьо видео хьош вала, хӀунда аьлча вай долу ца дахь, вай сов ца бахь, вай нохчий йоӀарий сурташ чу кхуьйсуш хенахь, иштта хӀара группанаш дӀайохуш хенахь, вай долу ца дахь царна кхин долу дан цхьа а вац, а то уьш гена бевр бу ас ма-аллара. И ещё обращаюсь к девушкам, у которых есть фотки в своем Инстаграм-аккаунте. Если вы вдруг увидите, да, в комментариях такой хэштег «Карфаген идёт за тобой», и шайн нагахь санна комментарий шайн под сурт шайн гахь, шаьш уже опозорить дина дуй хаале шуна даьлча, и хэштег или по этой хэштеге находить беш бу шуна. Просто знаете, да, о вас услышит вся наша республика. Назад дороги не будет, да? Вы опозоритесь, если попадёте в эту группу. ХӀунда аьлча эцу группано олуш комментарий ю шуна. Если «Карфаген идёт за тобой» хэштег ю шуна, если сурт удалить ца дой, комментарий ма гина, всё, назад дороги не будет, да? Так что цхьа дехар дара сан шуьга. Шайн Инстаграм чуьра сурташ удалить дахьара аша, ма кхийсахьара аша шайн Инстаграм чуьра сурташ. Дала ша запретить дина хӀума ду и. Ша выставлять, да, себя на показ, Дала ша запретить дина хӀума ду и. Одумайтесь, да, йижарий. Вежаршка ала луур дара суна, вежарий. Шайн йоӀе сурт гича ма йитара аша цунна комментарий, мел хаза ю хьо, хьайн номер ло, я кхинниг ло, директ чу яла, къамел дийца лаьара, хьо йовза лаьара, ма язъяра аша уьш. Вай комментарий язйича царна кхин а шайн хаза а хета, кхин а сурташ чу кхуьйсу цара дац. Вай бехк а бу и цхьана юккъехь дац, цара сурт чу кхийсарна. Вай бехк хӀунда бу и? Дера бу вай, вместо дац того, чтоб напоминание царна яла, ради Аллаха, сурт удалить дара, хьарам ду царна напоминание яла, вай вместо этого кхидӀа дӀаяздо цаьрга, мел хаза ю хьо, мел иза ду хьо, важа ма язъяра, вежарий. Ма язъяра аша. Вежарий, йижарий, ссылка на группу дац Карфаген, описание чохь юьтур ю шуна. Зайдите, подписаться де оцу группа чу, вступить де. И хьовсийша цигахь шайн родственникаш юкъара цхьа а вуй, шайн бевзачарах цхьа а вуй хьовсийша. Цигахь дукха-дукха посташ ю шуна, просто хьовсийша цига чохь цхьа а вуй шу бевзачарах. В следующем видео ас поподробнее дуьйцур ду шуьга хӀун группа ю и, хӀунда аьлча хӀокху видео тӀехь цхьа жимма ши-кхо дош бен ца елира ас группах лаьцна. В следующем видео поподробнее юьйцур ю ас. Видео подошёл дац к концу. КхидӀа шорта дуьйцур дара ас цигахь, около 1101 пост ю, ну, шадерг дийцина вер а вац тахана. Надеюсь, дац, аша пожаловаться дина группа Дала мукъалахь дӀакъовлур ю. ХӀокхунна тӀехь вайн видео дӀаерзор ю, йижарий, вежарий. Хьовсал, Дела реза хуьлда шу, хала дацахь лайк дилла, подписаться де. Ассаламу Ӏалайкум, марша Ӏойла шу.